Tha mi a' smaoineachadh nam biodh sinn a' sealltainn daoine nam faicinn-sa seo an-diugh gur e facal a thuigeadh iad, nan dèanadh iad càil aig an fhìor, cruidh ceart dhan an teanga. Nise, chan e nach eil rud agamsa nì mi, agus chan e gun chuir mi ceart dhan an teanga, tha mi toilichte a ràdh. Ach smaoinich mi an-diugh gun robh thìde agam feuchainn ri glanadh tha am morgan a th' againn air uachdar pìob a tha a' ruith air a' phatio againn an seo. Morgan brèagha a thug sinn à cladach Ghabhsainn bho chionn iomadach bliadhna. Agus tha mi a' dol ga chur tro chriathar, agus tha mi a' creidsinn criathar, mar a bhios fios aig feadhainn agaibh a bhith air a cleachdadh uaireigin, airson a bhith a' glanadh a' ghràin, mus tig falbh-uisge gun an taigh, airson a shìreadh, agus an uair sin bhiodh na seann daoine a' falbh-uisge gun a' mhuileann an dal. Nise, tha an taigh againn ann an Gabhsann an seo fhathast, tòrr air fàire, ach 's dòcha gun tug mi cuairt siud latha airson a faicinn. Ach an-diugh, tha mi a' dol a chleachdadh an criathar airson a' mhorgan a ghlanadh, agus bu chòir, mus bi feasgar seachad, gu bheil am morgan gu math glan 's gum bi e freagarrach airson tha am bùrn a' leigeil troimhe, ach cò aig a tha fios cò ris a bhios na gualainnean agamsa coltach mus bi an obair sin seachad.